Diretór Nasionál Tékniku Vokasionál sei bolu diretora ESTV GTI Becora hodi buka solusaun kona-ba profesór matéria kímika ne'ebé abandona estudante sira. Diretór Nasionál Eskola Tékniku Vokasionál, Ministériu Edukasaun hateten, nia parte sei bolu diretora Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora atu fó razaun kona-ba profesora matéria kímika ne'ebé abandona estudante sira kuaze fulan neen ona. Durante ne'e profesór voluntáriu ida husi UNTL maka hanorin matéria kímika iha Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora, ne'ebé regras husi Ministériu Edukasaun la autoriza profesór voluntáriu. Tanba ne'e Ministériu Edukasaun sei bolu diretora Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora hodi hato'o relatóriu ba Ministériu, nune'e bele buka fali substituisaun. Ita-nia profesór sei fulan neen kedas maka la tama ne'e, durante ne'e ninia paradura ne'ebé depois momentu ne'e nusá la halo inspesaun diretamente para profesór ita rezolve kedas. Ida-ne'e ha'u sei bolu diretór eskola mai esplika mai ha'u, ida-ne'e ha'u tenke buka didi'ak ida-ne'e. Agora, se estudante ida maka agora profesór ida maka voluntáriu ne'ebá, ne'e dalam termu dehan voluntáriu, mas dala ruma eskola iha nia jestaun rasik ne'ebé ne'e buat ruma ne'ebá, maibé loloos ne'e labele halo ida-ne'e duni. Agora, tanba dala ruma situasaun ne'ebé maka difisil atu rezolve, entaun dala ruma sira buka meius seluk para atu atende lalais situasaun sira-ne'e, maibé ba oin ita labele halo ida-ne'e. Ne'ebé komunikasaun klaru ladún di'ak, ne'e mak buat ne'e akontese foin ita rona. Maibé ba oin ita tenke fó hanoin ona para buat ruma ne'ebé akontese eskola ne'e labele nonook iha ne'ebá, maibé tenke informa nasionál para nasionál tenke foti medidas lalais para atu asegura prosesu hotu. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Informasaun loloos ne'e dala ruma husi estrutura eskola mak tenke fó informasaun ba inspesaun sira para tun halo servisu ida-ne'e di'ak. I ha'u la hatene, durante inspesaun tun ba iha ne'ebá para haree be sira-nia be lista prezensa sira-ne'e ka lae, katak sira tenke halo be bolu dehan be halo inspesaun rutina ka lae, rutina ka lae, para hatene katak prosesu eskola laran ne'e ne'e, buat hotu-hotu la'o di'ak ka la di'ak. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé maka la'o hela estudu iha Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora hamutuk 1000 resin, ho profesór 83. Lamberto da Silva, GMN.